Hare Krishna, everyone. I will be now reciting a beautiful composition by Adi Shankaracharya on Lord Narasimha, called as Lakshmi Narasimha Karavalamba Stotram. There are in all 13 verses. Listen nicely and carefully to learn it properly. Shrimad Prayonidhi Niketana Chakrapane Bhogindra Bhogamani Ranjita Punyamurte Yogisha Shashwata Sharanya Bhavabdipota Lakshmi Narasimha Mama Dehi Karavalambam. Verse 2. Brahmendra Rudra Marudarka Kirita Koti Sanghatitangri Kamalamala Kanti Kanta Lakshmi Lasat Kuja Saroruha Rajahamsa Lakshmi Narasimha Mama Dehi Karavalambam. Verse number 3. Samsara Gora Gahane Charato Murare Marograbhikara Mriga Pravararditasya Artasya Matsara Nidaga Nipiditasya Lakshmi Narasimha Mama Dehi Karavalambam. Verse number 4. Samsara Kopamati Goramagadamulam Samprapya Dukkha Shata Sarpa Samakulasya Dinasya Deva Kripana Pada Agatasya Lakshmi Narasimha Mama Dehi Karavalambam. Verse number 5. Samsara Sagara Vishala Karala Kala Nakra Graha Grasana Nigraha Vigrahasya Vyagrasya Raga Rasanormi Nipiditasya Lakshmi Narasimha Mama Dehi Karavalambam. Verse number 6. Samsara Vrikshamaga Bijam Ananta Karma Shakashatam Karanapatram Ananga Pushpam Aruhya Dukkha Phalitam Patato Dayalo Lakshmi Narasimha Mama Dehi Karavalambam. Verse number 7. Samsara Sarpaghana Vaktra Bhayogra Tivra Damshra Karala Vishadagda Vinashtamurte Nagari Vahana Sudabdi Nivasa Shaure Lakshmi Narasimha Mama Dehi Karavalambam. Verse number 8. Samsara Dava Dahana Dahanatura Bhikaroru Jwala Valibi Atidagda Tanuruhasya Tvatpada Padma Sarasi Sharanagatasya Lakshmi Narasimha Mama Dehi Karavalambam. Verse number 9. Samsara Jalapatitasya Jagannivasa Sarvendriyartha Badishartha Jashopamasya Protkhandita Prachura Talukamastakasya Lakshmi Narasimha Mama Dehi Karavalambam. Verse number 10. संसार भीकर करीन्द्र कर अभिघात निष्पिष्ट मर्म वपुष सकलार्तिनाश प्राण प्रयाण भव भीति समाकुलस्य लक्ष्मी नरसिंह मम देहि करावलम्बम्. Verse number 11. अन्धस्य मे हृत विवेक महाधनस्य चोरै प्रभो बलिभिरिन्द्रियाणाम् अधेयैः मोहान्धकूपकुहरे विनिपातितस्य लक्ष्मी नरसिंह मम देहि करावलम्बम्. Verse number 12. लक्ष्मीपते कमलनाभ सुरेश विष्णु वैकुंठ कृष्ण मधुसूदन पुष्कराक्ष ब्रह्मण्य केशव जनार्दन वासुदेव देवेश देहि कृपणस्य करावलम्बम्. Verse number 13. यन्माययोर्जित वपु प्रचुर प्रवाह मग्नार्तमत्र निव्यहेरु करावलम्बम् लक्ष्मी नरसिंह चरणाब्ज मधुव्रतेन स्तोत्रं कृतं सुखकरं भुवि शङ्करेण. इति श्री लक्ष्मी नरसिंह करावलम्ब स्तोत्रं सम्पूर्णम्. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम।